Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSAr bahádur nojuwan ókkol loiyóre Mog bagi, Mog terrorist ókkol ziín asé, ítara adde Mog bagi ókkol aró oinno oinno bagi ókkol miliyóre ARSAr loi maramari goijjé hoódde, íinor babote kessú ARSAr torfóttu malumat neeli aiccé. Bangladecór midiyar mazé leikké dé dahá zar ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre maramari óiye dé íinor babote. Toi onorá tó zanon sá, hás gorí Rohingya ókkolor torfóttu ki hoiyé, Bangladecór midiyar mazé ki hoiyé. Yar baade ziín niki adom biyari ókkol asé, ítara Rohingya koumoré loiyóre dece bidece loizabólla kucíc gorédde endilla Bangladecór hókumotor torfóttu yiántu uara-uari tin dak hañsé hañsé Rohingya ókkoloré dóijje. Te onorár muúntu aññí fotó daháira, iínor babote yó kessú onoráre aññí malumat zanaiyúm hás gorí óre báinol. Toi aijja tarík óilde 4 tarík Októbor 2025, aijja din óilde cónibar. Te foila cúruttu zibá niki Rohingyar bahádur nojuwan ókkol, ze Mog bagi, Mog terrorist ókkole Rohingya koumoré beca beci zulum gorér, e zalem ókkolor zulumottu nejat faibolla buliyóre, Rohingya koumoré hók loi dibolla buliyóre zetará mehénnot gorédde asé, Rohingyar freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Armyr ziín niki fighter ókkol asé, ítara loiyóre Mog bagi ókkol loiyóre yiántu goto háliya 10-12 din dóra dóriyóre beca beci maramari ókkol soler hoódde endilla zana giyé. Mongdur uttor endilla háñttan hañsé hañsé locationor mazé, yáto háñttan hañsé hañsé zagar mazé maramari soler hoódde fúna giyé. Taher ziín niki maramari ókkol soler de asé, iínor mazé alhamdulillah Rohingyar ziín freedom fighter ókkol asé de asé, ítararé aijjó foijjonto Allah kamiyab raikké. Yar baade ar hotá yiáno zana giyé de, ze thaimor mazé Mog bagi ókkole ARSA loiyóre maramari goijjé de asé, e thaimor mazé Mog bagi ókkole aró oinno oinno bagi ókkol, mani oinno oinno fati, yáto oinno oinno hátiyar dóre fati ókkolor dóra loiyóre miliyóre endilla goríyóre ARSA loi larái goijjé, larái goillé yó Allaye taráre kamiyab raikké hoódde zana giyé. Yar baade ar hotá yiáno zanai de, Mog bagi ókkolore ítarar mora lac ziín niki asé de asé, íinoré feçaite mani golti nogoríbolla, yáni asán zobanor mazé hoitó sailé deri nogoríbolla, kiyólla hoódde hoilé, yar age ARSAr torfóttu ziín niki Mog bagi ókkolore maijjíl de asé, onorá hoi faro video sáñte dil. Toi ítarar mani mora lac ziín niki asé de asé, iín ARSAr fiçar dhore Mog bagi ókkole ainto no za. Buijjó né, abar fisóttu mora lac tuaitó giyé de eçé sirif áñddi be faiyé de, buijjó né? Toi íinoré Mogor media ókkole ki hoiyé, ARSAye hoóde endilla hoóde awam pablik ókkolore maijjé de, ze tarár hoóde añára mani gar gusso mani zehetu ítarare forisso goitté udda muckil ói giyé goi, ítarar foñsiyóre gusso zori giyé goi, sirif áñddi gin be asé de añárar forensic department e mani ki gorér, kucíc gorér DNA loiyóre honnúa honnúa de yián hoiyóre. Te yar age endilla hoil de asé, étolla buli ítara, ítararé hoór mani deri nogoríbolla, golti nogoríbolla, Mog bagi ókkolor foñsa lac ziín niki asé de asé, iín feçaite. Taher ziín maramari soillé de asé, iínor mazé ARSAr torfóttu hozon mani nuksan óiye de, yáto Mog bagi ókkolor torfóttu hozon nuksan óiye de, iín ARSAr torfóttu no hoó. Lekin Bangladecór uggúa midiyar mazé leikké de dahá zar. Te Bangladecór midiyar mazé leikké de motabe, endilla yiántu guzori giyé de 3 din agottú dóra dóriyóre endilla Bangladec adde Bormar bordari elaka ziín niki Arkanor kúle eriya, buijjó né? 52 nombor, 53 nombor, 54 nombor, yar baade becbák 55 nombor ziín niki mani kúrar eriya asé de asé, címa asé de asé. Iínor mazé Rohingyar freedom fighter ARSA loiyóre yar baade ziín niki Mog bagi ókkol asé de asé, ítarar dormiyanor mazé maramari soler. Ziínor mazé niki endilla 12 zon hañsé hañsé Mog bagi ókkol jahannamot giyé hoiyóre eçé Bangladecór midiyar mazé leikké de dahá zar. Ar maramari íba solonor zoriya ítara 12 zon gali, mani Mog bagi ókkol moillé yó, ARSAr torfóttu só zon hañsé hañsé báiyain ókkol gali óiye hoódde endilla hoiyóre eçé leikké de dahá zar. Yar baade Mog bagi ókkolor torfóttu endilla ziín niki drone asé, drone loiyóre hawai hamla goríbolla buliyóre kucíc goijjíl, endilla iínor juwab mazé ARSAr torfóttu gíriyoré endilla goríyoré Mog bagi ókkolore maijjé hoódde zana giyé. Ar mari baade ar beca beci Mog bagi ókkol dái ói en hoiyóre giyó eçé Bangladecór midiyar mazé leikké de dahá zar. Tobe enol onoráre aññí Rohingyar torfóttu ziín hoiyé, yar baade Bangladecór midiyar mazé ziín hoiyé de asé, duni mikkattú aññí zanaiyí. Har zikká bok bekkúnattu Allaye Rohingyar ziín freedom fighter ókkol asé de asé, ítararé kamiyab goré de dahá zar. Toi yar baade ar dhíkkattú Mog bagi ókkole ze zaga ziínor nam dóijje de asé, aññí nam dóri hoitó sailé bekkún abar lamba ói zaibói. Zaga iínor mazé Mog bagi ókkole áñçi zaite dhora giyé goi, ítara ar áñçi zai no farer. Étolla bóliyoré yá ítara ki gorér, ó drone ókkol loiyóre uottú hámla gorédde, tolottú zaile kuñir mare hón maredde. Buijjó né, drone loi hámla gorer eddíkka uggwá hottú, ar eddíkka tui ítara nize beze no fare de Mog bagi ókkole, aró oinno oinno bagi ókkol ziín niki asé de asé Arkanor mazé, yáto Bormar mazé, ítarar modot loiyóre, mani ARSA loiyóre lorai gorer. Te lekin ARSA ye hon fati loiyóre mara, mani Mog bagi ókkole hon fatir modot loiyóre lorai gorer de, yían dóriyoré no hoó. Lekin añára zodi uggwá andaz gorí hoitó saá de hoilé Mog bagi ókkole modot loibo de, eddíkka to Bangladecor ekule hudun terrorist asé Buddhist ókkol, zetará niki Bangladecor hókumot loiyóre Bangladecor army ókkolore mare, yar bade ar eddíkka to Arkanor mazé aiyóre Arkanor Musolman ókkolor óite Bormar hókumot loiyóre lorai gore, Mog bagi ókkolore support de de eriya, buijjó né? Bangladecor ekule ziín party ókkol asé, inor nam onora hoi faro. Bormar ekule asé, ziín niki Mog bagi ókkole modot lo de, ziba niki KIA asé, yar bade ziba niki KNU asé, MNDAA asé, TNLA asé, bade UWSA asé, bade PDF asé, iín Bormar hókumot loi lorai gore de. Te ítarar bútore yó iín yó ki gore, hámica Mog bagi loiyóre mili zuliyóre ítara ham gore. Buijjó né? Ze honó uggwá party ítara, añí honó ere dóriyoré hoi no farir, añí uggwá nam hoidde Bormar mazé aró bagi party ókkol, ziínor modot loi fare Mog bagi ókkole. Háire zar modot loibo logói, zetarár sáñte Allar modot táke, ítararé honódin e duniyar Buddhist Yahud Nasara beiman ókkole nakam gorí no faribó. Buijjó niya? Te iín Rohingya ókkole ziín hoó de asé, iín onoráre añí zanai di, yar bade midiyat ziín likké de asé, iín onoráre zanai di añí. Yar bade ziín Mog bagir dalal ókkol asé de asé, ítara Mog bagi ókkole beca beci zulum gorí Rohingya koumore Arkanot táki no fare de endilla halot gorer. Yar bade Rohingyattu ziín asé, iín mani bisi tisi ore Mog bagire adde Mog bagir dalalore di Bangladec aiyer, ar Bangladecor mazé abar Mog bagir dalal ziín niki asé de asé, ítarare lak lak tiañ diyóre ódode doriyar laine yáto Bangladecottu Bormar ukule faraiyóre, mani Samila honjottu zaiyóre ikkáttu honla gorí gorí aiyé de onora hoi faro. Endilla gorí bar bar Rohingya koumore dalal ókkole business goredde inor babote Bangladecor hókumotor torfottu yíantu wara wari tinno hañsa asé, mani tindai hañsa asé, maincóre basai loiye dalalor átottu. Foila cúruttu onora fotor mazé ziín dekódde asé yá, 39 zon hañsa asé Rohingya ókkol, ziínor mazé niki maiyafuain, guri guri fuain óite dhoilla boroilla. Ziyán niki Bassora Union hoódde asé Bangladecor, Teknaf Cox's Bazaror atarafar mazé. Yíanor mazé goto haliya October macor 3 tarikor din binna eriya dalalor átottu ítarare basai loiye hoódde zana giyé, ziínor mazé duizon dalal hísafe endilla cóndo goríyore Bangladecor hókumotor torfottu dóijje hoiyóre, zibá niki Siamul Hok hoiyóre, zibá niki Bangladecor uggúa border guard pulicor mani commander asé de asé, tañr torfottu hoiyé de endilla zana giyé. Te ar itarar babote eçe lamba goríyore lekké de asé bái, inol, inore zodi añí hoitó saile lamba ói zaibói, añí barit gorí buzái di de. Te itarar dóijje de endilla mani ziín manúic asé de asé, inor mazé no zon guri guri fuain, 18 maiyafuain, 12 zon morotfuain, yar bade ar duizon dalal hísabe dóijje en hoiyóre itarar torfottu lekké. Ar itarar uore ziín niki kanuni karwai asé de asé Bangladecor hókumotor torfottu, itarar uore gora zaibo. Ar itarare loiyóre endilla ene murar bútoror atarafar mazé itarare dola goríyore rakíl de eriya dalal ókkolor torfottu, buijjó né? Te añí lamba goríyore no hoir. Toi aró itarar torfottu hoiyé de motafe September macor 18 tarikottu dóra dóriyore Octoberor 2 tarikor dormiyanor mazé endilla total 134 zon hañsa asé Rohingya ókkolore Bangladecor hókumotor torfottu basai loiye, ze tarare niki endilla Bangladecottu loiyore oinno oinno decor mazé loi zaibálla buliyore kucíc goijjíl de dalal ókkole en hoiyore, buijjó niya? Yar bade arekkán fúno. Onora eçe fotor mazé dekódde 21 zon hañsa asé Rohingya ókkol, iínoré yó Bangladecor hókumotor torfottu basai loiye de, ziínor mazé bec bák guri guri fuain adde maiyafuain ókkol. Te itarar babote Bangladecor hókumotor torfottu malumat fai bade operation solaibálla giyé de eriya, buijjó né? Zibá niki Lieutenant Commander Siamul Hok hoiyóre asé de asé, Border Guard Police-or uggúa mani commander. Te tañr torfottu hoiyé de motafe hóde añára malumat fai bade hóde ziín niki Border Guard Police asé de asé, ítara loiyóre ar ziín niki Navy-r force ókkol asé uá, mani doriya sole de, ítara loiyóre miliyóre endilla itarare ze zagar mazé raikké de asé, ziyán niki Karachi Fara Ghat hoiyóre ziyán niki asé de asé, Basra Unionor mazé eriya. Te itarar endilla milishar uzu loi zaibálla buliyóre zoma gorí rakíl de. Te añára zai bade raitor 11 baijjé de tunor mazé buidbaror din. Foóru toccú eriya, buijjó né? Itarare añára luwat faiyé 21 zon hañsa hañse manúic ókkol. Te ziín niki dalal ókkol accíl de asé uá, ítara Bangladecor hókumotor army ókkol ítarare eçe operation solaibálla giyé de yían hóbor fai bade, malumat fai bade dalal ókkol dai goi. Ziín niki sodor oinno awam public ókkol accíl de asé, itarare añára luwat faiyé. Yar bade dalalor átottu itarare añára basai loiyé, en hoiyóre eçe hóboror mazé lekké. Te 21 zon inore basai loibar age onora fotor mazé dekódde yá, háttu hañse hañse añárar Rohingya bóinain ókkol, yar bade ar uggúa gura fua, Itaráre yó dode Bangladecór hókumotor torfóttu mongolbaror din, buijjó niya, azinnar thaim 5-6 bazottú dóra dóriyoré 7-tar dormiyanor mazé, buijjó niya, endilla inor babotiyo malumat fai baade zaga yíanor mazé itaráre lukaiyóre rakíl de, buijjó niya, ziyán niki Juma fara hoiyóre asé de asé, Basra Union hoódde yíanor murar atara, murar bútore eriya. Itaráre yó dode Malaysia loi zaibar erada loiyóre dalal ókkole zoma goríyoré rakíl. Toi itaráre yó dode Bangladecór hókumotor torfóttu basai loiyé en hoódde eriya, buijjó né. Toi din bodin, din bodin, din bodin zin dalal ókkol asé de asé, ítara Rohingya koum loiyóre bisnes gorédde dehá zar. Toi Mog bagi ókkole ziín niki bisnes gorér Rohingya koum loiyóre, eddíkkattú Rohingya koumor de somotí yó tabá gorí féler, ar eddíkkattú Rohingya koumor yó tabá gorí féler. For example hísabe hoitó sódde hoilé onora hoi faro, añárar dhákor dec, mani town ziín niki asé eriya, khususan Mongdu, Busidong, Rasidong tinnán zaga iín, buijjó né? Iínor mazé Mog bagi ókkole kobza gorí baade Rohingya koumore becá beci zulum goijjé ar gorér, ziínor zoriya Rohingya koum luma táki no fare fán endilla mojbur ói giyé goi. Toi yar baade Rohingya koume ki gorér ar bordac gorí no fari, Mog bagi ókkole dhoilla borilla tax mager, fit keraya ariya, buijjó né? Yar baade lorasora goittó no der, ham horos goittó no der, ar Rohingya koume yó suge hane kessú no dekí baade nizor fuzzíen, nizor jan basaibálla buliyóre, nizor torfót, nizottú ziín niki cúna candi zaga zobin za kessú asé eriya, bekkún bisi baade Mog bagi Mog dalal ókkolore der, di baade entu Bangladec foijjonto aní der, buijjó niya? Toi Bangladecóttu abar ódode kessú ziín niki Rohingya aksoriyot oinno decór mazé aibálla kucíc gorér, hon decót hoi faro. Dec íinor mazé hámaká ítarar beçain asé, yáto fuain asé, hámaká honikka zon zon asé, ar kessúre biya goríbolla aner. Toi iínor yó dode Bangladecór mazé ziín niki dalal ókkol buwá gorí raikké de asé, ítara lak lak, miliyon miliyon Borma thiañ loiyóre ítarare dec íinor mazé aníbolla kucíc gorér. Tehón hoitó sádde hoilé hoóde Bangladec ar de Bormar bordar elakare bondo gorí diyé en hoóra Mogor midiya ókkole, Moge hoitó sailé Mog bagi ókkolor torfóttu. Lekin Rohingya koume zodi lak lak thiañ de den hoódde hoilé Mog bagi ókkolore, Mog bagi ókkole Busidongottu Mongdu, Mongduttu endilla Bangladecór ziín niki diya asé de asé ere, entu abar Bangladecór foijjonto foóñsai diyé de onora dekór. Yar baade Bangladecór ókkolttu Bormar mazé aái no fare en hoiya, buijjó niya? Lekin Bangladecóttu dalal ókkolore thiañ de den hoilé, ziín niki Mog bagir dalal ókkol, ítara Bangladecóttu asé, Bormar ekule yó asé. Buijjó né? Bangladecóttu budot goríyore Bormar ekule fara, entu samila mamila akkiyab takkiyab zaga mazé loi zai baade, ínot de Mog bagi ókkole, yar baade aró oinno oinno ziín niki bagi ókkol asé de asé Bormar, ítara ín mani Rohingya koumore Malaysia, Thailand zaga mazé foóñsaibálla buliyóre kucíc goré. Te hondilla cúndor za bisnes ó, eddíkkattú Rohingya koumore tabá gorí féler, ar eddíkkattú ziín niki Rohingya koumor dói sompotti mani ki no hoó, decót asé, iíno bisiyóre tarár ikká, baade decó tarár uzu, zomiyo tarár uzu zargói. Yar baade bolke dec iínor mazé ziín niki Rohingya ókkol asé de asé, ere ziín niki gam falai falai hamar de fucá asé, iínor de ítarare aníbar erada loiyóre, Mog bagire diyóre, ere tabá ói zargói. Buijjó né? Baade dec iínor mazé aibar somot kessú doriyat dhuki morer, ar kessú Thailandot dóra hár, ar kessú Malaysiar mazé aibar somot dóra hár, aijja 5 bosór, 6 bosór, 7 bosór ziyólor mazé dhail bát hár. Hálot óilde endilla. Taher acá gorí onora buzí faijjó bái inol.